Alright, so Bitcoin a hit un all time high, manera boso ta mira. 122 mil dollar, which is crazy. Shout out na tur mi hodlers, anto pa nan ku no a investeer, ku no tin tiki Bitcoin den nan portfolio ainda. I got you. Koki no ta financial advice, hire un professional ku sa kiko nan ta DJ. Ami ta gewoon un guy ku duna informashon, anto ku maybe bo ta yega un tiki mas leu, bo kennis ta un tiki mas tantu. Alright. Tin diferente manera pa invest in Bitcoin, right? Tin diferente manera, anto break it down pa boso awe. E promé manera ta bo ta gewoon kumpra Bitcoin. Bo ta buska un crypto broker, un app, un desktop platform, doesn't really matter. Anto bo ta kumpra. Beautiful thing ta bo kumpra €1 di Bitcoin, bo kumpra 100 mil euro di Bitcoin. Pa tur hende su saku, esaki ta posibel. Next. Bo buska un plataforma, manera Coinbase, ku ta hopi konosí, e un ariba aki, manera Bitvavo òf manera Blocks. Coinbase ta konosí rònt mundu, e trustworthy, pa mira tambe 24K reviews, kon asina bo ta buska kua ta fit bo profile mas tantu, pero pa ami, ami ta usa Bitvavo, esun ariba aki, i mi ta usa Blocks. Wait, esaki, serto. M'a kuminsá usa Blocks, pasobra Blocks ta hopi fásil pa usa, e user interface ta fásil, i ei bo ta pone bo via iDEAL, b'a get bo kos. Pero e úniko kos di Blocks ta, bo no tin hopi informashon, bo tin ku bai buska den news and stuff like that, riba app mes, anto tambe bo no por kita bo crypto for di plataforma, dus nan ta keda kuné. Nan ta hold it in custody pa bo. Esei mi no ta gusta. Mi ta splika esaki di kon bèk. Pero Bitvavo ta konosí na Hulanda. Esei bo por. E kos di Blocks ta, e fásil, pero bo no por kita bo crypto for di plataforma. Ora bo tin crypto i nan ta echt into crypto, nan ta bisa ku bo mester por kita bo crypto for di plataforma, anto bo pone riba un drive, riba un den cold storage, riba un cold wallet, whatever, riba un ledger, anyway, esei ta bin despues. Pa e por ta di bo. Si ta sentralisá riba un plataforma, nan ta bisa, no ta di bo. Depende, pues nos tur tin riba nos bankrekening, pero e sèn tampoko no ta di nos. Depende ki tipo di bo ta. Pero pa bo kuminsá, bo kuminsá ku Blocks. Si bo bisa, ok, toch wel mi ke kuminsá un tiki mas avansá, mi lo bisa Bitvavo. Bitvavo ta konosí na Hulanda, e ta un di mas grandi, si mi no ta na Hulanda tambe. I aki nan si bo por manda bo crypto for di un otro plataforma pa Bitvavo i bo por kita bo crypto for di Bitvavo su plataforma, anto pone riba pone in cold storage. E úniko kos di Bitvavo ta bo ta hopi text di scammers nan si ku no ta Bitvavo. That's not good.